Malawi Brief. There's this saying many anthu amakonda kunena kuti ankaka anachichosa chipani chiko opposition ndi kuchilowesa mboma. Guys, nkaka sana winise MCP. That's a lie. Tina wina boma because of the alliance, the electoral alliance that we had. Komanso, on top of that, there are people who fought for MCP, not just Nkaka. But anthu ambirimbiri, mafoot soldier ambirimbiri, I mean they campaigned, they teamed up, ndikupanga campaign ife ndikutenga mboma. So zomanena kuti Nkaka nawinisa MCP, it is a very, very big lie. Nkaka sana chichose chipani opposition. I would give credit to him akanakhaza kuti anatiwinisa 2019 because 2019 kunalibe electoral alliance iliyonse. Pamene bobo ndikanena kuti Nkaka mwina anathandizira kuchiwinisa chipanichi mphamvu zawo ngati secretary general. Koma zomwe noti Nkaka anawinisa chipani, that's a very big lie. Komanso there are so many things many ndinapanga observe nthawi imene Nkaka anali secretary general zimene a lot of people used to complain. Komano anthu amangosowa kuti apanga approach bwanji kwa yankhula because nthawi zina zake atsogolera akauta they have power. Anthu amaopa kubwera kuti afikire because they know kuti muna the consequences of it sitipeza mwayi wina uliwonse tikalimbana ndi atsogoleri. So people were afraid to say the truth even when they knew kuti chilungamo ndi chichi. Ankakaso amakajuluka mphamvu kwambiri. I'll give an example. Nkaka munthu inalesa akangoyankhula zinthu zosonye zoti sanagwirizane ndi ma decisions amene kandi executive yapanga kandi iwo personally kapena wayankhula zinange zotsutsana ndi chipani. Nthawi yomweyo amene itantulusa takuchotsa mchipani. Ndiyo kumadabwa kuti iniyo muntulusa munthu mchipani chifukwa chani? What right do you have yomutulusa munthu mchipani? And mind you, palibe amene ali mwini wako wa MCP. MCP is just a party imene anthu enawo kalero anakhala pamodzi ndikukambirana kuti let's form a party ndikupanga MCP. So ine ndimono kuti palibe munthu amene ali ndi mphamvu zochuluka kuposa nzake when it comes to kumanena kuti uyitanchosa mu chipani because MCP si chipani cha pakhomo la munthu ina aliyese. MCP ndi chipani cha fuko cha wina aliyese. Everybody is free to join MCP and everybody has the right kuyankhula zinthu zimene zili zolakwika. And another thing, Nkakaso amaphwanya constitution mosatsatira malamulo. I'll give an example ya issue ya ife timakhupira kuti anthu amene amakavota ku convention ndi anthu 9 in pa area level, pa regional level, district level and also constituency level. Pamakhala anthu 9 amene amakavota. Mbuyo mosemu councilor samakavota. And Nkaka when he came anangoganiza zonena kuti makhansala azivota. And he extended nthawi imene udindo nkaenekera kuti uthe because the convention ine nkaenekera kuchitika 2023. He just decided kuti let us extend chaka china to give Achakwera enough time to continue ruling as said. But as he said kuti zachipani zinali zina za dziko zinali zina, I didn't see the need of calling for a late convention just to buy time kuti akhali bali ma position amene analiwo. So to be honest, we cannot talk about kuonongeka kwa chipani komanso kuchoka kwa MCP mboma osachula Nkaka. It would be a lie kuti tinenoya Nkaka also innocent sana ononge nawo because all the 4 years anali secretary general, he had power. Ma decisions ambiri amalamulira ndiwo. So komanso chinthu china chimene anthu tisamayiwale tikamapanga ndale and whatever that we are doing is ndalama ndi chikhalidwe chidzitsogola ndi chikhalidwe. The way Nkaka was responding to issues most of the times zimakhala zopanda ulemu. Umachita so kudaba and nawonso amakhaliraso kubasa kangoti sakumfuna munthu ena wake pa udindo nde kuti amene akwenekera achoke. There's an example ya northeast regional, I mean north, I don't know if it's north south or north ku north yet Asoko. He didn't want him basa anapezoramba kunkoka munthu uja kuti achoke maudindo. There are examples of Alex Major basi kungopanga decide kuti achoke mu chipani, but when you look at him, he was one of the foot soldiers ku MCP. So kumajo santhu mwachoncho it was very bad.
aterotu madamuwa maganizo awo amenewa kunena kuti nawonso ankaka ni mbali inanso yomwe idachitisa kuti chipani cha MCP chisawine zisankho za pa 16 September. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment, ndipo khalani pomwepo pamene tikhale tikubwera ndi mapulogalamu osiyanasiyana.